8 teev sawv ntxov hnub xiab 6 lub 2 hlis uas yog hnub xiab 6 lub 1 hlis Hmoob, cov neeg ua zog nyob rau tsev maiv npe toos Liên Doanh Việt Nhật Quảng Thịnh twb tuaj txhij txhua npaj nyob rau mus ua hauj lwm kom ua tau tej khoom ntau tshaj nyob rau xyoo 2022. Txhua lub seb npe toos twb tau xa mus muag txhij txhua huab cua uas noj qaum xyoo lom zem ntws. Sawv cev tsoom hlob doanh nghiệp hais paub hla dhau kev txom nyem nyuaj tshua xyoo 2021. Đơn vị yeem tswj tuav ua noj txhawm muaj hauj lwm ua rau tshaj 150 leej neeg, khwv tau nyiaj pheej nrab tshaj 10 triệu ib leej ib hlis. Lub hom phiaj xyoo 2022 npaj kom khwv tau nce 10 txog 20 feem pua pes rau hauv kev, tso tawm txhua txoj hau kev, tiv thaiv kab mob, hloov pauv tej cuab tam ua kom sau ntsus nthuav txav tau thị trường. Hnub xiab 6 lub 1 hlis Hmoob, cov công nhân hauv công ty cổ phần Txhij Kho thiab lag luam foom kaib tshiab twb kav tsij npaj ua teev coom tej khoom los ntawm uas ua laj vaj tawm thị trường. Qhib xyoo tshiab nrog rau khoom tshiab, công ty cia siab yuav rov đầu tư nthuav txav nyob rau sab ua qoob huv xyoo 2022. Xyoo no yuav qhib dav cog tej zaub laj vaj đầu tư nthuav txav yuav tej txhiaj xwm zaub laj vaj txiv ntoo hauv Theej Huav tsis zoo tu nqi rau qoob txhiaj xwm. Hla dhau txhua txoj kev txom nyem nyuaj tshua vim kab mob COVID-19, xyoo 2021, xeev Theej Huav twb muaj tshaj 3500 lub doanh nghiệp tsav taw tshiab, txheeb cov doanh nghiệp ua noj nce tuaj 20 txhiab lub. Them nyiaj se teb chaws sab ua doanh nghiệp xyoo 2021 txeem 7611 tim, nce 13,5 feem pua piv rau tsaib no. Tso tib neeg ua noj xyoo 2022 nyob rau lub caij muaj kab mob COVID-19 tshuav ntau nyuaj tshua, cov doanh nghiệp ib ke sab laj coj ua lub hom phiaj, ib ke tiv thaiv kab mob, ib ke txhawb nqa ua raws tej hom phiaj sib tw ua lag luam, tswj tuav ua hauj lwm ruaj rau pej xeem. Nyob rau ob peb hnub qaum lub xyoo tshiab, vim yog ib ke tshaj qhia tawm ib txhia chaw muag tshiab, ntau yam khoom twb tau khom lus nrog rau tej khoom ua tau muab mus txog twg rau pej xeem. Xyoo 2022 yuav qhib tawm hệ thống tshaj tawm tej khoom. Xyoo no yuav qhib dav dây chuyền ua noj tej cuab tam nyob rau sab xeev qab teb, npaj ua kom tau li uas yog 200 tus neeg khwv tau li 5 txog 10 feem pua. Raws li Sở Công Thương Thanh Hóa, hnub xiab 5 txog rau zaum no, ntau lub đơn vị doanh nghiệp hauv cheeb tsam xeev twb tso neeg tawm, tag nrho cov doanh nghiệp hauv cheeb tsam xeev twb tib txhij mus ua hauj lwm ua lag luam. Xyoo 2022, xeev Thanh Hóa yuav npaj kom khwv tau txheeb nce tuaj tej khoom txiav xwm hauv cheeb tsam xeev txeem 11,5 feem pua rau saud. Khwv tau nqi nyob rau sab công nghiệp txeem li 16,9 feem pua, tus nqi muag txawv teb chaws tau 5,7 tỷ USD. Piv rau lub zog tswv yim hla dhau kev txom nyem nyuaj tshua, cov doanh nghiệp txiav txim kiag thaum uas pib nqe tes coj ua nrog rau kev cia siab xyoo tshiab ua tau ntau yam tshiab. Ntawm qhov chaw di tích lịch sử nrog rau xyoob ntoo Dưn Thông, huyện Đông Sơn, ntawm lub roob vaj mus rau hauv muaj paj, muaj ntoo, muaj tej teeb chi zoo nkauj. Ib ncig di tích Laj Khiam zoo nkauj huv si. Tshaj mas 80 xyoo no nws ncaj rau lub caij tos txais 75 xyoo hnub Bác Hồ thawj lwm los xyuas Thanh Hóa, 92 lub xyoo hnub tsa tawm Đảng Cộng sản Việt Nam. Huyện Đông Sơn twb sib koom nrog rau Trung tâm Triển lãm, Hội chợ, Quảng cáo Thanh Hóa teeb tsa piaj yeej tej duab Bác Hồ nrog Thanh Hóa, Thanh Hóa ua raws li Bác nyob rau tej khuôn viên di tích. Nyob rau qhov no twb muaj ntau qhov zoo rau pej xeem nplooj siab thaum tuaj hlawv xyab nco txog Chủ tịch Hồ Chí Minh cov tub rog thiab ib ncig sua zoo nkauj. Qaum xyoo tshiab, Yaj Leej Twm los kuj hlawv xyab nco txog Chủ tịch Hồ Chí Minh. Xyoo no vim Vim yog kab mob COVID-19 tshwm tawm nyuaj, cov neeg tuaj hlawv xyab tuaj ncig xyuas tej di tích lịch sử văn hóa hauv cheeb tsam xeem txawm hais tias kuj nqis tsawg rau txhua xyoo tab sis kuj tseem coob. Kiag ua ntej 50, chính quyền cheeb tsam twb đầu tư me ntsis nyiaj txhim khom ib ncig faib hauj lwm rau cov neeg tswj fwm kev cwj pheej pov hwm huab cua. Piv rau cheeb tsam muaj cov chaw di tích lịch sử văn hóa nto npe hu caw tau qhua tuaj ncig xyuas ib yam li nroog Thanh Hóa, Sầm Sơn, cov huyện Thường Xuân, Triệu Sơn, Thọ Xuân, twb tso tawm hauv kev ntxiab haum rau txhua qhov muaj hauv cheeb tsam. Raws suav sau ntawm cov tub ntxhais xov xwm tom qab 50, kev ncig xyuas ua si nyob tej chaw di tích lịch sử văn hóa hauv cheeb tsam xeem kuj tseem huv si ntsuab zoo nkauj, txhawm rau hauj lwm kev cai dab qhuas ncig xyuas qaum xyoo tshiab ntawm pej xeem. Cia kom pov hwm tau ib ncig huab cua, tej chaw txhawm pab rau cov neeg tuaj mus ncuag kev cai dab qhuas. Nroog Sầm Sơn twb coj qhia muaj hau kev ua meej, faib hauj lwm rau tsoom neeg txhim kho ib ncig huv si coj ntoo ntsuab paj, sib xaiv tej chaw phiaj yeej, tso tawm tej teeb coj los ua zoo nkauj, pov hwm qhov zoo nkauj laj khiam ntxiag. Raws li hais, ntxiab lub ib hlis Hmoob, cov neeg tuaj hlawv xyab ncig xyuas nyob rau teb chaws di tích lịch sử văn hóa hauv cheeb tsam xeev mas coob heev. Vim li, raws li kev sib pab ntawm txhua cấp txhua ngành tsoom neeg muaj cai, niam txiv pej xeem yuav tsum ua zoo kev paub los ntawm nrog pov hwm ib ncig huab cua nyob teb chaws di tích lịch sử văn hóa kom ua nws huv si zoo nkauj ntsuab ruaj khov. Qaum xyoo 2021, Phan Thun tau xaiv yog ib nyob rau ob lub zos xub thawj hauv sab Định Hòa txhim kho zej zos tshiab Kiau Mauv. Vim ua zoo hauj lwm tshaj qhuab qhia, zos twb muaj kev txaus siab sib koom ntawm pej xeem. Cov yim neeg hauv zos twb tuaj yeem pub av cuab tam los qhib dav txoj kev mus hauv zos, đầu tư tsheej tim nyiaj txhim kho tej ntsa laj kab, tej koom tso dej, ib ncig vaj tse, txhawm cov nyiaj ua tiav cov tiêu chí. Nyob rau sij hawm coj ua, sab twb tso cán bộ mus saib xyuas cov cheeb tsam pab thiab nrog pej xeem ua. Txog lub 5 hlis xyoo 2021, zos twb tau ntaus nqi công nhận yog zos Kiau Mauv. Nov yog rooj tshaj tawm muaj txiaj ntsig rau lub neej ntawm pej xeem ib yam li kuv yim neeg. Kev sib pab los kuj yog pab los ntawm mus qhuab qhia, cán bộ mas kuj coj ua raws cov tib neeg ua pej xeem. Sab laj txhim kho zej zos tshiab Kiau Mauv yog chaw tiag cia sab ua tau zej zos tshiab zoo tuaj, sab zej zos tshiab Kiau Mauv kiag tom qab ob lub zos xub thawj tau công nhận zos Kiau Mauv. Sab Định Hòa twb mus tshawb fawb tso tawm tswv yim ntaus nqi qhov muaj tseeb tshaj qhia txhij txhua txhim kho zos Kiau Mauv ntawm plaub lub zos sab nraud. Tsuas nyob rau yim lub hlis, sab Định Hòa twb ua tau zej zos tshiab Kiau Mauv thiab tau công nhận sab zej zos tshiab zoo tuaj qab xyoo 2021. Sab sab laj ua ntej thaum txhim kho sab Kiau Mauv, cov yaj lees Kiau Mauv zos Kiau Mauv ua ntej yog tib neeg fais Kiau Mauv, tau taub qhov muaj cov tib neeg Kiau Mauv ces thiaj li txhim kho tau zej zos sab Kiau Mauv ua tau. Nyob rau sij hawm txhim kho zej zos tshiab zoo tuaj, zej zos tshiab Kiau Mauv nyob sab Định Hòa, ib nyob rau cov tswv yim lug kawm tso tawm yog tej chủ trương fais tau pej xeem paub pej xeem sib tham. Txij ntawd muaj kev thoob tshaj los ntawm hau kev coj ua. Tsoom cán bộ, cov neeg ntaus ntej cấp ủy, pab pawg hauv zos txoj sav fais coj ua raws li ntiag tug ntaus ntej sib pab txhim kho nrog pej xeem. Peb coj ua ib yam li no txais tau kev txhawb pab ntawm sab huyện. Peb twb ua tau cov khoom ô cốp peb xaus, huyện yuav txhawb pab ua tej hnab ntim tiền mát, video tshaj tawm. Txiaj ntsig txhim kho zej zos Kiau Mauv sab zej zos tshiab zoo tuaj, txhawb pab tsim zoo lub neej noj hnav txhawb zog tsim zoo huab cua lub kev ua neej rau pej xeem sab Định Hòa. Txij ib lub sab ua qoob, txog tsim no kev khwv nyiaj hauv sab twb muaj qhov ntuj txav siab. Xyoo 2021 khwv pheej nrab taub hau neeg txeem tshaj 57 triệu. Nyob rau lub sab ntaus ntej hauv huyện Yên Định, no kuj yog ib qhov chaw tiag cia rau sab rov tswj tuam tsim zoo cov tiêu chí, npaj rau xyoo 2022 tseeb yog lub sab Kiau Mauv thib ob hauv huyện Yên Định.